Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Oix zuqc liepc buonc mbuo nyei gorn-ndoqv, bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Maaih gunv yiem baav gengh buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie kaux hnangv nyei dorngx. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv. Yie tov Ziouv tingx sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx. Kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mborqv ong mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi maaih nzaatc mbui haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Tin-Hungh yiem tin-dorngh biux mengh ninh ndongc haaix mienh. zoux waaic sic muangx jienv zien leiz gorngv Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz weic mienh ginv maiv daaih ninh. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh zeiv nyei ga'naaiv. Baamh mienh ziouc maiv dorngx haih jaiv sin. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv sienx Ziouv. Mbuo horpc zuqc zaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx maaih deix zaangc buoz waac diuh doz nyei ga'naaiv. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaax. Ninh mbuo buoqc zaangc zeih daic nyei ga'naaiv dingc Tin-Hungh. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh zeiv nyei ga'naaiv. Baamh mienh ziouc maiv dorngx haih jaiv sin. Ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, mv baac maiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mienh hnyouv ngaengc maaih, oix hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc maiv gunv sueih ninh mbuo ei ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo zoux waaic sic, mauv ga'naaiv mueic jiex laanh caux laanh, zoux maiv benx nyei sic zorng Tin-Hungh. Daic mienh zoux maux ceng-hlo, zoux maiv cing-nzengc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Cing-nzengc ziouc oix zuqc dingc zoux zuiz dorngx ninh nyei mienh. Ninh mbuo yaac hiuv duqv zuiz nyei jaax-zinh. Ninh mbuo hiuv duqv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh zuqc daic. Tin-Hungh yiem mbuo tin-dorngh biux mengh ninh nyei mouz deic. Maaih zingh buangh nzengc Yesu, bun nziaamv yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei jaax. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei bun nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc jaax. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. sieqv cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv bun nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saa yie ndutv zuiz nyei win, saa yie ndutv zuiz nyei win, saa yie ndutv zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saa yie ndutv zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zauv cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, meih en, meih hnamv, meih fuqv, meih njang-laangc, meih baengh orn za'gengh hlo haic bun yie mbuo. Meih za'gengh hlo haic nyei Ziouv, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yie mbuo maengc meih Ziouv bun yie mbuo daaih. Hnoi-hnoi bun yie mbuo maaih maengc ziangh, hnoi-hnoi bun yie mbuo maaih qiex tauv, bun yie mbuo maaih qaqv jiex mingh jiex daaih yiem naaiv baamh gen lorz nyanc lorz hopv, yaac ceix ziangx ziex nyungc bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ih hnoi meih aengx dingc ziangx buoqc zaangc nyei hnoi bun yie mbuo sienx meih nyei mienh, mv gunv yie mbuo mingh haaix ndau ndaaih haaix go, mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo aengx longc norm ziangh hoc nzuonx daaih aengx baaux nzung ceng meih Ziouv, aengx juangc jienv muangx meih Ziouv nyei kuv fienx, aengx juangc jienv jouh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo ceng baaix meih nduqc dauh, yie mbuo zaangc meih nduqc dauh, yie mbuo taaih meih nduqc dauh, yie mbuo hnamv meih nduqc dauh hnangv. Weic zuqc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih zoux yie mbuo fin-saeng, meih zoux yie mbuo ndie-sai, meih zoux yie mbuo a'nziaauc doic, meih zoux yie mbuo ndau kaux dorngx, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo juiz dongh mv gaengh sienx meih nyei mienh bun meih Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo lorz meih Ziouv, yaac bun yie mbuo sienx meih nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo haih gan longx meih Ziouv, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem meih Ziouv, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang, bun yie mbuo haih zoux meih Ziouv nyei bou, bun yie mbuo maaih cong-mengh hoqc hiuv duqv meih nyei Ging-Sou waac, bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv, bun yie mbuo zanc-zanc hnamv meih Ziouv nyungc oc, Ziouv Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo zanc-zanc kaux meih Ziouv, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen dongh haaix nyungc yie mbuo mv horpc zuqc zuotc nyei, dongh mv puix meih Ziouv nyei, bun yie mbuo mv duqv longc yie mbuo nyei m'zing, longc yie mbuo nyei m'normh buatc, mv duqv bun yie mbuo nyei m'normh haih haiz haaix nyungc, bun yie mbuo m'zing haih buatc haaix nyungc dongh tengx mv duqv yie mbuo yaac mv horpc meih Ziouv nyei oc, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo tov meih Singx Lingh guangc yie mbuo nyei zuiz, tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo sienx meih nyei mienh, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang, bun taux mv gaengh sienx nyei yaac bun taux dongh leih meih Ziouv go nyei wuov deix yietc zungv oc, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo yaac aengx oix juiz dongh maaih zeqc maaih naanc wuov deix yietc zungv bun meih Ziouv. Maaih deix gox, maaih deix lunx, m'jangc sieqv, fu'jueiv domh mienh, mv gunv yiem biauv, yiem houc morngx, mv gunv yiem haaix nor lungh ndiev, yie mbuo mouz dauh mienh, yie mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, yie mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, yie mbuo maaih ziex nyungc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, baeng yie mbuo leih meih Ziouv go, yaac bun yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo njunh jienv yiem, mv baac maaih meih Ziouv zoux yie mbuo ndie-sai. Yie mbuo za'gengh kaux duqv wuonv, yie mbuo laengz zingh meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx tov juiz zoux haengh douh nyei mienh, bun meih Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo, mv gunv janx fai mienh mingh haaix nor lungh ndiev, bun meih Singx Lingh dorh jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh zunh meih Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo maaih cong-mengh dorh meih Ziouv nyei dingx laaih nyei fu'jueiv bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv oc. Ziouv aac, bun ninh mbuo mingh nyei norm-norm dorngx, bun meih Singx Lingh yienx jauv ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih hingh jiex dongh nduov nyauv ninh mbuo nyei mv deix, dongh haih nduov nqaeqv jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo haih buangh ziex nyungc nyei, dongh yie mbuo baamh mienh mv haih buatc nyei, mv haih tengx laanh nyei wuov deix oc. Yie mbuo tov meih Singx Lingh yienx jauv. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx oix juiz meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv naaiv Yaauh Sing, bun ninh maaih cong-mengh maaih qaqv, fun ninh zunh nyei kuv fienx se nzopv taux yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, fun yie mbuo nyei lingh wuonh bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih gan longx meih Ziouv oc Ziouv. Maaih ziangh hoc yie mbuo mv muangx meih Ziouv mv baac meih nyei Singx Lingh dorh yie mbuo aengx njaaux yie mbuo, bun yie mbuo aengx haih fingv jiez daaih, aengx haih gan longx meih Ziouv, aengx haih nitv fatv meih Ziouv oc Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi yie mbuo butv baengc, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih zoux yie mbuo nyei ndie-sai, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh, longc meih nyei Ging-Sou waac daaih dorh yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv oc Ziouv Zaangc Diex. Norm ziangh hoc yie mbuo juiz jiu-baang doic, bun yie mbuo dauh dauh nzieqc nzingx nyei muangx meih Ziouv Ging-Sou waac, bun yie mbuo dorh daaih haih longc, bun yie mbuo haih yangh duqv horpc meih Ziouv nyei jauv oc. Laengz zingh. Dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv naaiv yie naaiv mingh oc, siec norm buoqc zaangc mbuo juangc jienv hoqc taux siec nyungc Ziouv nzorng. Siec nyungc Ziouv nzorng oc, ih hnoi benx da'yietv ginc. Mbuo mienh nyei waac gorngv maaih m'zing jaax hlang oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mbuo longc siec norm buoqc zaangc juangc jienv hoqc taux siec nyungc Ziouv nzorng nyei. Ih hnoi oc, da'yietv ginc maaih m'zing jaax hlang oc. Hnangv nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix, mbuo koi daaih liuz fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, mbuo yiem naaiv deix oc, yie doqc mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv, longc mun m'zing mangc jienv oc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Mv deix siec nyungc naaiv mbuo buatc taux Ziouv nzorng nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Ziouv nzorng nyei oc, mbuo gengh zuqc simv nqoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo maaih m'zing jaax hlang nyei mienh. Yie mbuo zuiz-mienh kungx ceng ganh, longc mengh dauh zoux maux, dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo ganh mv haih nyiemc ganh zoux faix. Cuotv liuz Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun qangx yie mbuo maaih ziangh hoc nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo haih mbuoqc yaac haih ei cing-nzengc wuov dauh Ziouv. Ziouv aah, zeix daaih nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, liuz laengz zingh meih gengh horpc haic. Zeix daaih nyei mienh zieqv duqv meih, Zaangc Diex, liuz mbuo zieqv duqv nyiemc ganh zoux faix, zatv yie mbuo ganh njiec yiem Ziouv nza'hmien gengh puix haic. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maiv maaih waac gaux ceng meih, Zaangc Diex, weic zuqc meih nyei en-zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo. Meih korv-lienh yie mbuo, meih ceix en ceix fuqv bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, weic yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo maaih diemv-diemv qiex zungv yiem meih daaih. Hnangv naaic, Zaangc Diex, yie mbuo gauh fatv oix zuqc nyiemc yie mbuo ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv koi nqoi muangx haaix doz nyei mienh nyei hnyouv. Mv daan yiem naaiv ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, koi nqoi ninh mbuo m'normh daaih bun ninh mbuo haiz taux hnangv. Mv baac dongh yiem go nyei dorngx dongh ninh mbuo muangx, ninh mbuo longc jaa-sic muangx taux Ziouv nyei waac nyei mienh, tov Ziouv dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei m'normh mv daan gorngv haiz yiem m'normh, mv baac yiem m'normh haiz nyei haih njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, zanx jienv ninh mbuo hnyouv, yaac bun ninh mbuo haih zanc-zanc maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux, yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx yie mbuo, Zaangc Diex, mv daan gorngv longc yie mbuo nyei sin, longc yie mbuo hnyouv, longc yie mbuo lingh wuonh gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, mbaapv njiec Ziouv nza'hmien. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv I^saa^yaa nor, hnangv Yo^han nor, se gorngv ninh mbuo buatc Ziouv, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, ninh mbuo mbaapv njiec taux ndau mingh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih hnangv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mv deix siec nyungc oc, siec nyungc Ziouv nzorng nyei zuiz, biux mengh bun mbuo buatc taux gorngv oc, baamh mienh naaic mbuo ndongc haaix orqv. Baamh mienh aah, mbuo ndongc haaix waaic oc. Se gorngv oc, Cong-Mengh Waac, jangx mbuo doqc taux mbuo Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 mingh taux 15 yiemc ninh gorngv, ninh porv mengh taux ninh gorngv, maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc. Ninh mbuo nyapv m'zing oc, ninh mbuo nyapv m'zing, fengx zaux fengx buoz, nuqv naaiv nuqv wuov oc, hnyouv pien daav orqv nyei za'eix, zanc-zanc coqv huv. Weic naaiv ninh mbuo oix liemh zeih zuqc zeqc naanc. Nduqc dangh hnangv oc, zuqc baaic waaic yaac mv haih zorc. Mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv oc, liuz nzunc hnoi nor, Cong-Mengh Waac ninh borqv jienv ninh bun mbuo mangc nqaengc ninh gorngv, mbuo baamh mienh naaiv ziangh sin mbuo zoux orqv nzengc, zoux waaic nzengc. Bun mbuo mangc taux ninh gorngv m'zing jaax hlang. Ninh gorngv maaih m'zing jaax hlang, maaih leiz gorngv longc m'zing zoux zuiz. Ninh gorngv gorngv-baeqc oc, longc nzuih zoux zuiz. Buoz daix mienh oc, longc buoz zoux zuiz. Hnyouv daav orqv nyei za'eix longc hnyouv hnamv zoux zuiz. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zoux jaav zorng-zengx, mbuo buatc taux oc, longc nzuih zoux nyei. Liuz coqv lunc mbuo buatc lorqc, ih jaax hnoi naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, coqv lunc naaic mbuo buatc cuotv ndau ziangh guanh ziangh guanh nyei ndau heh horngc laangh horngc zoux waaic sic coqv lunc hnangv nor oc. Mv deix zuiz naaiv oc, mbuo buatc cing nyei oc, ziangh laanh mienh zoux nyei zuiz. Mv deix zuiz naaiv oc, mv daan gorngv mbuo oix zuqc simv, mv baac maaih ziex nyungc zuiz mbuo yaac zuqc simv nyei. Mv baac mv deix lengc jeiv siec nyungc Tin-Hungh nzorng nyei mbuo gengh oix zuqc simv. Mv baac maaih ziex nyungc zuiz yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo simv jienv yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc zuiz mbuo simv oc, weic Ziouv ninh nzorng zuiz. Naaiv deix zuiz naaiv biux mengh taux zuiz yiem hnyouv ndo jiex cuotv daaih. Mbuo buatc mv daan yiem m'zing, yiem nzuih, yiem hnyouv, yiem buoz, yiem zaux. Nyungc-nyungc gorngv daaih naaic yietc zungv deix zuiz naaiv yiem hnyouv ndo jiex nyei, yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnamv cuotv daaih nyei sic. Mv deix zuiz naaic hnangv nor nyei. Fiev Cong-Mengh Waac nyei mienh naaic ninh nuqv taux mbuo nyei hnyouv nyei zuiz naaiv hnangv nor oc. Mbuo hnamv nyei zuiz caux sin zoux nyei zuiz, haaix nyungc baac mbuo hnamv cuotv daaih liuz mbuo se daaih zoux cuotv oc. Mbuo hnamv cuotv daaih mbuo se daaih mangc, mbuo hnamv cuotv daaih mbuo buoz se daaih zoux, mbuo hnamv cuotv daaih mbuo zaux se daaih mingh. Zuiz naaic jiez gorn yiem hnyouv, yiem hnamv nyei sic ndaangc zoux cuotv, simv jienv oc, mv deix siec nyungc Ziouv nzorng nyei zuiz. Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux jienv ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, weic oc, haaix nyungc bun mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, mbuo nyei motive, Janx nyei waac gorngv oc, dongh mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux, zoux haaix nyungc mbuo gorngv dongh mbuo gorngv, zoux haaix nyungc mbuo mingh dongh mbuo mingh nyei, zoux haaix nyungc mbuo mangc dongh mbuo mangc nyei, zoux haaix nyungc mbuo hnamv taux dongh mbuo hnamv taux nyei. Naaic mbuo nyei motive, mbuo nyei motive zoux haaix nyungc zoux naaic oc. Yiem naaiv deix siec norm buoqc zaangc oc, mbuo duqv qangx zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo duqv qangx mangc taux naaiv oc. Ih hnoi hnangv yie gorngv nor, benx da'yietv jiex wuov norm buoqc zaangc hoqc taux mv ginc oc. Naaiv Ziouv nzorng fai Ziouv youx m'zing jaax hlang nyei. Tin-Hungh nzorng fai ninh youx orqv fai gorngv zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, weic zuqc ninh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo camv nyei haaix dauh Ziouv hnamv mbuo, mbuo nzamc Ging-Sou, mbuo oix nzamc Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, mbuo nzamc taux 1 Yo^han Sou, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mv baac Ging-Sou mengh nyei gorngv Ziouv nzorng orqv caux waaic nyei sic. Mbuo maiv maaih mienh oc, mbuo oix mienh nzorng mbuo zeiz saah? Pou-tong mienh mv baac mbuo mv oix mienh nzorng mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv ninh nzorng mv deix sic. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim zaah gaax mbuo zoux mv deix sic nyei fai. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh gauh mv oix Tin-Hungh nzorng mbuo, gauh mv oix Tin-Hungh youx mbuo. Haaix nyungc mbuo hnamv nyei oc, haaix dauh mbuo hnamv nyei, haaix laanh mienh hnamv nyei oc, mbuo gauh oix ninh mbuo a'hneiv mbuo, gauh oix ninh mbuo hnamv mbuo nzuonx. Weic naaiv Singx Nzung Sou 97 zaang oc, 10 yiemc gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv nzorng, Ziouv youx nyei, mbuo yaac zuqc nzorng, mbuo zuqc youx. Naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Singx Nzung Sou 97 zaang 10 yiemc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, nzorng nyei oc. Naaiv nzorng naaic ganh nyungc nyei oc. Meih maaih nzorng nyei hnyouv benx zuiz, mv baac meih nzorng zuiz nyei jauv, nzorng waaic nyei sic naaic ganh nyungc nyei. Tin-Hungh nzorng oc nyei oc, mbuo zuqc simv nqoi. Hnangv yie gorngv, mbuo mangc muonc nyei mv deix siec norm buoqc zaangc nor, mbuo mangc muonc nyei yietc norm buoqc zaangc hoqc taux yietc nyungc dorh Ziouv nzorng nyei. Ih hnoi oc, da'yietv jiex nyungc dorh Ziouv nzorng nyei, fai gorngv da'yietv ginc mbuo hoqc taux nyei Ziouv nzorng Ziouv youx nyei, maaih m'zing jaax hlang nor. Mbuo Mienh nyei waac gorngv, maaih m'zing jaax hlang, fai gorngv Janx nyei waac gorngv prideful look. Mbuo mangc taux maaih m'zing jaax hlang naaic, mbuo Mienh nyei waac zoux maux, ceng-hlo, mangc aiv mienh, mangc piex mienh, mangc dorngc ganh nyei jaax-zinh, bouh ganh faaux gauh hlang mienh. Ziouv nzorng maaih m'zing jaax hlang nyei mienh weic ninh mbuo bouh ganh gauh hlang Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nyei jaax-zinh. Mbuo buatc taux haaix dauh zoux da'yietv jiex laanh mienh maaih m'zing jaax hlang? Mienv nyei hungh, Saadaan, maaih m'zing jaax hlang yiem tin-dorngh. Ninh zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Da'yietv jiex laanh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Da'yietv jiex laanh baamz zuiz. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Meih, Ging-Sou gorngv taux meih naaic Saadaan oc, gorngv taux Saadaan. Saadaan yiem hnyouv gorngv, yie oix, mbuo buatc mienv nyei m'zing jaax hnangv ninh gorngv, yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Ninh oix faaux gauh hlang jiex zunv fingx mienh. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang jiex nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongx. Mienv nyei hungh oc, m'zing jaax hlang daaih, ninh mv zieqv duqv ninh se zeix daaih nyei fin-mienh hnangv. Ninh zeix daaih benx yietc dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Ninh hnyouv hnamv gorngv ninh oix ninh ganh caux Tin-Hungh fih ndongx. Mbuo buatc taux naaiv oc, naaiv mbuo buatc taux dauh laanh mienh m'zing jaax hlang. Mbuo buatc corc mbuo doqc jienv mingh oc, mienv zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx nqa'haav oc, bun deic nyuoqc, bun mbienv yietc liuz yiem wuov. Daaux nzuonx mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo zuqc hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, mbuo mv horpc zuqc maaih m'zing jaax hlang oc. Ndaawitv Hungh ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 131 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, O Ziouv aac, yie nyei hnyouv maiv ceng-hlo, m'zing yaac maiv mangc hlang. M'zing jaax hlang oc, mbuo mangc taux mv daan mangc hlang, mbuo mangc hlang, mangc ganh gauh hlang dorh Tin-Hungh zeix daaih nyei jaax-zinh, liemh mangc aiv bun mienh. Yie yaac maiv la'nyauv taux haaix nyungc hlo fai faix nyei sic, fai jiex ndaangc yie bieqc hnyouv nyei mbuoqc horngh sic. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mv ceng-hlo, ninh m'zing yaac mv mangc hlang. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih camv nyei ninh mbuo mangc dorngc ninh mbuo ganh oc, m'zing jaax hlang fai naaic ninh mbuo mangc dorngc ninh mbuo ganh nyei jaax-zinh. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih liuz, ninh mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv, mv baac ninh mbuo mangc ninh mbuo ganh. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mv deix jauv naaiv mbuo buatc mienv daaih longc naaiv daaih zoux. Nduov ninh mbuo, weic zuqc hnyouv mienv oc, ninh m'zing jaax hlang daaih zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Njiec baamh gen dauh da'yietv jiex nyungc ninh nduov dauh doix mienh, dorh m'zing jaax hlang nyei daaih jauv daaih nduov mienh, dorh mengh dauh jauv daaih, Tin-Hungh mv hnamv meih saah? Cingx daaih mv bun meih nyanc zungh biouv. Se gorngv meih nyanc liuz zungh biouv nor, meih yaac hnangv Tin-Hungh aqv. Meih doqc maah! Mienv oix hnangv Tin-Hungh zuqc zunc cuotv. Mienv gorngv mbuox mienh gorngv, se gorngv meih nyanc deix biouv nor, meih yaac hnangv Tin-Hungh nor hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Maaih mienh camv oc, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zeix daaih nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei, m'zing jaax hlang fai ceng-hlo nyei zuiz naaic, zuqc Tin-Hungh ngaengc jienv nyei mienh. Nyungc mienh oc, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mbuo buatc taux i nyungc oc, ceng-hlo nyei mienh zuqc Tin-Hungh ngaengc. Mienv oc, m'zing jaax hlang ceng-hlo zuqc zunc cuotv. Dauh doic mienh mbuo buatc oc, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh, oix maaih m'zing jaax hlang, oix ceng-hlo, zuqc daic, zuqc zunc cuotv wuov huingx. Weic naaic oc, weic zuiz bieqc baamh gen mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz juoqc setv, zuiz fiem-fingx. Weic mienv nyei hungh m'zing jaax hlang, ninh hnamv oix bun ninh ganh caux Tin-Hungh yiem fih hnangv, fih ndongx, ziouc zuqc zuqc cuotv tin-dorngh. Ziouv gengh nzorng haic m'zing jaax hlang nyei zuiz oc. Njang-laangc jiex wuov laanh fin-mienh ninh zungv zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo zeix daaih nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, nzorng haic m'zing, maaih m'zing jaax hlang nyei mienh. Nzorng naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Janx nyei waac naaiv nzorng naaic dongh wuov youz jiex, mv baac oix jiex, gamh nziev jiex. Mv zeiz gorngv yie mv a'hneiv meih, yie mv oix meih, mv zeiz dongh naaic oc. Gengh nzorng wuov joux waac. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc-nyungc zeiv. Taux m'zing jaax hlang nyei oc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, nzunc nzunc mbuo buatc taux maaih m'zing jaax hlang nyei fai ceng-hlo mengh dauh nyei fai mangc dorngc ganh nyei oc, mbuo buatc maaih sic. M'zing jaax, maaih m'zing jaax hlang nyei mienh naaic, mbuo buatc oc, mangc aiv mienh weic bouh ganh faaux. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Se gorngv oc, mbuo yiem jiu-baang mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou, jiu-baang naaic mv maaih sic ndongc haaix. I hmuangv oc, mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou, i hmuangv yaac mv maaih sic ndongc haaix. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv yiem meih maengc naaic meih mv douh meih ganh duqv longx, meih mv ceng-hlo, meih nyiemc zoux faix bun taux meih auv, meih auv nyiemc zoux faix bun taux meih, bouh meih gauh jienv deix ninh mbuo, funx mienh gauh jienv meih, gauh jaaix meih. Ninh mbuo hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc nor oc. Meih hnamv taux maaih sic fai? Lungh ndiev deic-bung yaac mv maaih sic. Deic-bung mborqv jaax naaic weic zuqc hungh oc, longc mengh dauh. Hungh maaih m'zing jaax hlang, meih gorngv yie gorngv meih, liuz ninh mbuo mborqv jaax. Se gorngv ninh mbuo gorngv yie dorngc meih, yie nyiemc yie zoux dorngc, funx wuov dauh hungh gauh longx deix ninh, ninh mbuo fungc maaih mborqv jaax. Gorngv yietc joux waac hnangv ninh mbuo zungv haih hnyouv mau nzengc, mv maaih sic mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv oc, mv zuotc Yesu nyiemc ganh zoux faix, mbuo nyei hnyouv mv mbuoqc Yesu, mv zieqv duqv Yesu nor oc, mbuo m'daaih zanc-zanc zoux maux ceng-hlo. Haaix zanc naaic baac baamh mienh oc, ninh mbuo duqv qangx nor, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo, maaih m'zing jaax hlang, ninh mbuo zoux longc mengh dauh jauv. Cuotv liuz ninh mbuo bun Yesu gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc taux 9 yiemc, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Yesu oc, doz, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh nyiemc ganh zoux faix, maaih baamh mienh nyei sin, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix. Ninh zeix daaih nyei mienh, mbuo jangx duqv wuov muonz ninh mbuo nyanc oc, siex maengc zipv, ninh liepc daaih oc nyanc singx hnaangx. Haaix dauh zueiz jienv zaux la'hopv gorn, mv baac maiv haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix tengx ganh laanh mienh nzaaux zaux. Taux ndaamv-jauv ndaamv-jung Yesu jiez sin daaih tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, tengx zeix daaih nyei mienh nzaaux zaux. Mbuo hnamv duqv zaic nyei saah? Mbuo hnamv duqv zaic nyei fai? Nyiemc ganh zoux faix naaiv, naaiv mbuo nyei nyungc zeiv oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mv maaih haaix nyungc gorngv benx aiv nyei aqv. Bun taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei Ziouv zungv zoux nyei. Naaiv jienv gorngv bun taux mbuo, mv zeiz gorngv, ov, naaic aiv gorngv bun yie mv zoux. Hnangv maaih dauh janx-doic, yie jangx zuqc yie mv haih la'kuqv ninh gorngv, ninh gorngv ninh zoux m'jangc dorn, ninh mingh zoux gong, nzox lui-houx naaic ba'laqc aiv haic, mv zeiz ninh gong nor ninh mv zoux naaic. Ninh auv gorngv mbuox yie mbuo zuqc mingh gorngv mbuox ninh. Hnangv nor porv mengh mbuox ninh naaic, gorngv taux gorngv naaic mv zeiz aiv gorngv meih gong nor. Ninh nyei janx-doic oc mingh taux gorngv zaqc nyei mbuox ninh. Yie gorngv ganh nyungc lorqc, mv baac nyei janx-doic oc gorngv zaqc mbuox ninh gorngv, naaic mv zeiz gorngv meih aiv haic bun meih zoux nyei gong. Meih hnangv nor fu-sux meih auv. Se gorngv naaic meih gorngv naaic m'sieqv dorn nyei gong. Yie gorngv liuz ninh oc, ninh zoux mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux oc, maaih m'zing jaax hlang nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc aiv mienh bouh ganh faaux. Ninh mbuo mv zieqv duqv oc, ninh mbuo ganh yaac mv zieqv duqv ninh mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Weic naaiv hnangv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux mv daan hnangv oc, se gorngv oc zeix daaih nyei mienh maaih m'zing jaax hlang, weic ninh mbuo hnamv dorngc, hnamv gauh hlang taux ninh mbuo ganh horpc zuqc hnamv nyei. Ninh mbuo la'kuqv gorngv ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Ziouv daaih. Ninh mbuo la'kuqv mingh gorngv nyungc-nyungc longx nyei naaic ninh mbuo maaih naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc, Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mv maaih haaix dauh horpc zuqc ceng taux gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Mbuo mv horpc zuqc zueiz jienv ndau haiz mienh ceng daaih ninh mbuo maaih ga'naaiv oc, weic zuqc nyungc-nyungc longx nyei naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh bun ninh mbuo yiem dongh ninh mbuo yiem nyei dorngx, bun ninh mbuo duqv dongh ninh mbuo duqv nyei. Mv zeiz benx ceng, mv benx longc mengh dauh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nzorng haic mienh maaih m'zing jaax hlang nyei. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo naaic gauh jaaix mienh, ninh mbuo naaic gauh jienv mienh, fai ninh mbuo gauh maaih mienh. Daaih Tin-Hungh gauh hnamv ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv nor hnamv aac. Deix mbuo gauh naaiv gauh wuov, mv gunv gorngv gauh haaix nyungc baac, liuz ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang oc, liuz ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh gauh hlang deix dongh ninh mbuo horpc zuqc buatc nyei, ziouc zuqc Tin-Hungh bun ceix baqv jienv ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv haih ceng-hlo, mv haih zoux maux. Mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh longc ceix baqv jienv Baulo nyei maengc weic bun ninh mv zoux maux, mv ceng-hlo, mv maaih m'zing jaax hlang. Baulo naaic ninh nyiemc ninh ganh zoux faix oc. Mv baac Tin-Hungh bun ceix baqv jienv ninh, bun ninh ganh, bun ninh mv maaih m'zing jaax hlang weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh duqv buatc da'faam nzangh tin-dorngh mienh zong ninh daic oc. Zong ninh daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun ninh duqv buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Nzauh jienv oc, ninh haih ceng-hlo, haih zoux maux, haih maaih m'zing jaax hlang. Mv gunv mienh gorngv ziex nyungc hoic ninh, gorngv ziex nyungc doqc ninh, ziex nyungc nyei oc, nzauh jienv ninh oix gorngv daaih ceng nyei jauv. Ninh gorngv ninh zungv nyiemc ganh zoux faix, ninh gorngv ninh zungv mv zic duqv haaix nyungc nyei mienh. Mv baac da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'cietv yiemc gorngv, weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv. Baulo ninh hnangv gorngv oc, buatc haaix nyungc laauc yaangh sic ndongc naaic camv, ninh buatc da'faam nzangh. Ninh fiev Ging-Sou gauh camv jiex laanh laanh mienh naaiv Ging-Sou siang-ngaengc waac nyei mienh. Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaiv camv, yie haih ceng-hlo. Mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv ceng-hlo jiex jaax. Se gorngv mbuo maaih baengc daaih bun mbuo haih daic nyei, mbuo ziangh ih hnoi mbuo duqv ziangh weic Tin-Hungh ceix en bun mbuo, bun mbuo ziangh nor, mbuo mv haih ceng taux nyungc mbuo maaih nyei. Mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv oc, Tin-Hungh longc ceix baqv jienv ninh, weic zuqc ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh, ninh buatc laauc yaangh nyei sic camv. Mbuo jangx jienv oc, ninh jiex jauv mienh muoqv zuqc nyei lui-siaam, mienh nyei baengc zungv longx, nangh doqc nyorqv zuqc ninh zungv daic. Tin-Hungh hnangv nor longc ninh. Mv baac Tin-Hungh bun ceix baqv jienv ninh. Haaix nyungc ceix mbuo mv hiuv oc, mv baac hoic gorx ninh, ninh tov Tin-Hungh buo nzunc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, nyei en gaux bun meih. Dongh meih mau ziangh hoc nyei en gaux bun meih, bun meih haih henv daaih. Mv diuh ceix naaiv hnangv Saadaan nyei bou, mv gunv mienh hoic fai, nzunc baav mienh hoic meih naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun mienh hoic mbuo jiu-baang fai ni? Bun mienh gorngv doqc meih fai ni? Naaic longx nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv ceix hnangv Saadaan nyei bou. Tin-Hungh longc mienh waaic nyei mienh, longc ziex nyungc daaih gorngv hoic meih, gorngv doqc meih, zoux ziex nyungc hnangv ceix nor baqv jienv meih, bun meih bangc kaux Tin-Hungh, hoic jienv meih, bun meih mv ceng-hlo. Yiem mbuo nyei maengc oc, naaiv jienv nyei, se gorngv mbuo mv maaih jiex zaux mun nyei mienh, mv maaih jiex buoz mun nyei mienh, mv maaih jiex m'zing mun nyei mienh, mv maaih jiex ndorm dorngx mun nyei mienh oc, mbuo mingh haaix ndau duqv, oix zoux haaix nyungc duqv, mbuo mv faix fim yaac aav, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh bun nyei en. Mv baac se gorngv mbuo maaih mv deix nor, mbuo gauh faix fim taux Tin-Hungh bun nyei. Mbuo maaih nyei, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh hoc. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou da'hmz zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv nyei mienh maiv haih caux Tin-Hungh yiem. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. M'zing jaax hlang nyei mienh, ceng-hlo nyei mienh mv duqv souv Tin-Hungh nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Mbuo buatc taux Singx Nzung Sou yaac gorngv fih hnangv, hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Gorngv Seix Zaangc Sou da'faam zaang da'betv yiemc gorngv, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc nzorng. Mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo. Mbuo buatc taux, mv baac ninh nzorng waaic sic. Nzorng waaic sic, Tin-Hungh cing-nzengc ninh nzorng zuiz. Zuiz-mienh mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo nzorng waaic sic. Mbuo mv zeiz gorngv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Maaih nzorng mienh nyei hnyouv benx zuiz, mv baac mbuo nzorng taux waaic nyei sic. Mbuo mv a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo mv bouc taux waaic nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yie oix longc ziangh hoc gauh camv deix jaiv taux m'zing jaax hlang nyei zuiz. Se gorngv mienh maaih m'zing jaax hlang nor, ninh mv nyiemc ganh zoux faix. Mv baac nyiemc ganh zoux faix oc, doix-dekc taux m'zing jaax hlang nyei zuiz. Maaih m'zing jaax hlang nyei zuiz. Hnangv nor mbuo naaic gaax, mbuo hnangv nor nyiemc ganh zoux faix? Nyiemc ganh zoux faix naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh haih njaaux mbuo ganh zoux. Mbuo ganh maaih hnyouv oix zoux yaac mv maaih. Maaih banh zeic haih zoux duqv yaac mv maaih qaqv zoux duqv. Hnangv naaic oc, mbuo za'gengh haih nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Mbuo hnamv daaih, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, meih haih nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Fai kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix? Haaix nyungc Tin-Hungh zoux oc nyei buonc gong, haaix nyungc mbuo haih zoux nyei buonc gong bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix? Hnangv nor mbuo naaic taux oc. Yie gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo buangh zuqc qangx bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix, fai maaih m'zing jaax hlang zoux maux ceng-hlo nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc oc, liuz bun mbuo haih ginv hnangv nor, o, gengh nyiemc ganh zoux faix. Fai gorngv oc, ceng-hlo longc mengh dauh zoux maux, zuiz-mienh, sienx Yesu mienh fih hnangv nyei oc, zuiz-mienh, sienx Yesu mienh camv nyei nzunc nzunc ninh mbuo ginv longc mengh dauh maaih m'zing jaax hlang. Mbuo zueiz jienv nor mbuo muangx haiz ninh mbuo gorngv oc, mbuo haih zoqc nyei nor gorngv, o, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv jienv goux jienv yie oc. Mbuo haih taux Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv, mv baac ninh mbuo ceng taux ninh mbuo maaih nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih fu'jueiv fai mbuo ceng taux mbuo fu'jueiv oc. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux longx nyei sic mbuo mv ceng ninh mbuo, mv zeiz oc, mbuo zuqc ceng ninh mbuo zoux longx nyei sic nyei. Mv baac mbuo ceng ninh mbuo benx mbuo mengh dauh. Mbuo haiz mienh gorngv, yie fu'jueiv duqv naaiv duqv wuov, maaih naaiv maaih wuov. Weic haaix nyungc oc? Weic maaih m'zing jaax hlang. Ceng-hlo zoux maux naaic nzunc nzunc oc, baamh mienh zuiz-mienh duqv ginv, ninh mbuo ginv zoux longc mengh dauh jauv weic zuiz bun mbuo zoux maux ceng ganh. Haaix gorngv gengh mv hungh hec oc, nyiemc ganh zoux faix. Yiem zoux maux nyei lungh ndiev, gengh mv hungh hec oc, nyiemc ganh zoux faix yiem maaih m'zing jaax hlang nyei lungh ndiev. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo buatc oc, mv gunv ninh mbuo cuotv daaih fangx linh fai lungh ndiev oc, doix-dekc Tin-Hungh njaaux nyei waac gorngv heuc nyiemc ganh zoux faix. Cuotv liuz oc, meih maaih baengc daaih meih aav lamh daic aqv oc. Ndie-sai gorngv meih maaih yietc caamx yietc caamx ziangh hnangv nor, mbuo buatc deix mienh camv nyei, ninh mbuo haih hoqc duqv hiuv duqv taux nor, ninh mbuo haih nyiemc ganh zoux faix deix. Cuotv liuz naaic oc, mbuo buatc mv maaih hiuv duqv taux naaic. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc yie naaiv, hnangv yie gorngv nor, m'zing jaax hlang lungh ndiev naaic gengh mv zeiz hungh hec nyiemc ganh zoux faix. Fai ceng-hlo nyei lungh ndiev naaic, maaih m'zing jaax hlang nyei lungh ndiev naaic mv zeiz hungh hec. Mingh taux ndau mbuo haiz taux nyungc-nyungc sic, jaa-sic. Hnangv yie gorngv, yiem jaa-sic maaih haaix dauh an dongh mv yaauc jiex nyei, an fangx nzueic jiex nyei, gorngv dongh ceng longx jiex nyei. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv yie mv hiuv duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc oc, zien-zien nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix longc haaix nyungc daaih zoux bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv longc nyungc daaih zoux yiem mbuo nyei maengc bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, mv longc nyungc ceix daaih baqv jienv mbuo, mv bun mienv nyei bou daaih nzopv jienv mbuo oc, aqc duqv bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix zanc yie mv haih yangh jauv oc, dongh nzunc naaic yie zieqv duqv gorngv, O Ziouv aac, yie haih yangh jauv naaic weic meih bun hnangv. Mv zeiz nor yietc diuh jaan yiem meih zaux hnangv, zoux bun meih mun ziex hlaax nyeic liemh jauv mv haih yangh. Mv maaih haaix nyungc horpc duqv ceng, puix duqv ceng yiem mbuo haih zoux nyei. Diuh diuh jaan zungv mbuo nyei sin maaih ziex cin diuh jaan oc, mv baac yietc diuh jaan zoux gong zungv hnangv nor mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv naaiv se gorngv mbuo zaah mv dienv taux naaiv oc, haaix gorngv mv zuqc benx ndie-sai mienh zaah taux pou-tong nyei sic. Mbuo nyei hnyouv naaic mbokc duqv horpc gormx mv fungc aqv. Mbokc siepv mv dien, mbokc donc mv dien zungv maaih sic. Maaih mv dien kuotv zaeqv zuqc zungv maaih sic. Corc mbuo zieqv duqv naaiv naaic, mbuo fai haih ceng yietc nyungc taux mbuo ganh oc. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo haih nyanc ga'naaiv oc, haih naqv ga'naaiv, mbuo buatc taux maaih yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc. Hnangv yie gorngv mbuo yietc dangv hnangv maaih ziex nyungc. Weic naaiv oc, cuotv liuz Tin-Hungh bun qangx bun sic mbuo nyei maengc, mbuo ganh baamh mienh aah, mbuo mv haih ginv nyiemc ganh zoux faix, mv haih zatv ganh njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zatv ganh njiec yiem Ziouv nza'hmien. Cuotv liuz Ziouv bun mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv zatv mbuo ganh njiec yiem mbuo nyei nza'hmien. Se gorngv haaix zanc mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, mbuo duqv longx nyei ziangh hoc naaic camv nyei oc, mbuo maaih m'zing jaax hlang. Mbuo gorngv, maaih deix mienh oc, zeiz lorqc, ninh mbuo gorngv, yie mbuo duqv mv deix ga'naaiv daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun yie lorqc. Daaux nzuonx oc, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv nyei fuqv. Daaux nzuonx mbuo corc mv mingh jaa nitv fatv Tin-Hungh. Duqv longx ziangh hoc mbuo corc jaa leih go Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux camv nyei sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh aqv, oix zuqc hnangv yie gorngv nor, naaiv yietc nyungc Yo^han Sou ninh gorngv taux gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei mienh aah, mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Yesu se mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei nyungc zeiv. Ninh ganh laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 8 yiemc oc. Yesu nyiemc ganh zoux faix. Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh nyiemc ganh zoux faix. Yesu tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, nyiemc yiem ziepc nzaangc jaax daic, nyiemc ganh zoux faix, bun mienh tuiv nzueih ninh, bun mienh mborqv ninh, bun mienh ki ninh, bun mienh guaix doqc jatv ninh. Ninh mv ko lo, ninh mv koi nzuih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih haaix dauh oc, maaih haaix nyungc oc, nyungc zeiv ndongc naaiv longx ndongc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc? Mv maaih aqv. Hnangv nor nyiemc ganh zoux faix mienh, mienh gorngv ki deix mbuo oc. Hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung hungh nor, mbuo Meiv Guoqv deic-bung hungh jiex daaih wuov dauh hungh oc, longx nyei, haaix nyungc ninh zoux nyei lingc leiz naaic longx nyei oc. Mv baac mienh camv nyei mv nyunc mbuoqc ninh, mv nyunc muangx ninh aqv, weic zuqc mienh gorngv duqv yaac aqc ninh. Mienh gorngv ki joux ninh, ninh yaac gorngv ki joux mienh. Mienh gorngv doqc joux ninh, ninh yaac gorngv doqc joux mienh. Liuz mbuo nyei deic-bung mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv nyunc mbuoqc naaic, mv nyunc a'hneiv naaic weic zuqc nyungc meih zoux hungh. Nyungc baav nor zuqc nyiemc ganh zoux faix, meih mv zeiz gorngv mienh gorngv joux meih zuqc gorngv joux mienh. Mv gunv ninh nyei lingc nyei leiz ndongc haaix yaauc oc, mv baac mienh mv mbuoqc naaic weic zuqc ninh hnangv nor. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh se gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc, deix baav mienh gorngv daaih mv horpc gorx mbuo, mv baac mbuo nyunc mbuoqc Tin-Hungh, nyunc muangx Tin-Hungh waac, nyunc guangc mienh nyei zuiz, nyunc funx mienh gauh longx mbuo. Meih hnamv daaih hnangv nor, yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei jaa, yiem mbuo ganh hmuangv doic, yiem mbuo ganh jiu-baang doic maaih haaix nyungc? Naaiv naaic zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc taux maiv nyiemc ganh zoux faix, maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, maaih camv nyei yiem naaiv Ging-Sou. Yie saauv nzengc oc. Mbuo buatc jiez gorn naaic yiem mienv nyei hungh, Saadaan, liuz mbuo buatc daauh doix mienh oc. Daauh doix mienh. Liuz mbuo buatc dauh dauh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen zoux gorx dauh. Yiem naaic daaih oc, mouz laanh mienh, mbuo buatc taux oc, buangv nzengc. Mv gunv mbuo gorngv haaix dauh zoqc deix camv deix, ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang. Mbuo buatc oc, mv guanh mienh m'zing jaax hlang, ninh gorngv ninh mbuo oix gomv biauv gauh hlang jiex wuov lungh, faaux gu'nguaaic lungh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc oc, yiem haaix ndau deic-bung baac mbuo buatc maaih mv deix la'bieiv lapv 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 jienv faaux hlang gau wuov, mbuo buatc nyei saah? Ninh mbuo oix lapv jienv deix la'bieiv faaux hlang nyei daaih mingh zaangc ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc taux baamh mienh zoqc deix camv deix mbuo maaih m'zing jaax hlang nyei. Camv mbuo gorngv, O, yie daaih nyiemc ganh zoux faix hnangv. Mbuo yaac mv zingx bun mbuo ganh, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh hnangv nor oc. Sorng mbuo doqc Da'nyeic Hungh Douh Sou 22 zaang, Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 32 zaang, mbuo buatc buangv nzengc yiem Ging-Sou naaic maaih hungh. Haaix laanh hungh oc, m'zing jaax hlang, zoux maux ceng-hlo, mbuo buatc taux zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Haaix laanh baamh mienh mbuo buatc maaih m'zing jaax hlo oc, zoux maux buangh zuqc ziex nyungc. Faalo Hungh, mbuo buatc ga'nyiec nyei mienh ziex nyungc buangv nzengc. Hnangv yie gorngv, yie mv zuqc gorngv taux gorngv nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou maaih m'zing jaax hlang nyei mienh buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv Ging-Sou yaac maaih camv gorqv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix nyei mienh duqv nyei sic. Nyiemc ganh zoux faix se mv zeiz gorngv nzuih gorngv cuotv nyei, naaiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh, mbuo mienh gorngv, mbuo mienh nyei fingx naaic ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix naaic ninh mbuo zatv ninh mbuo ganh, liez daanh ninh mbuo ganh naaic, mv zeiz Ging-Sou njaaux taux. Ging-Sou naaic mv zeiz njaaux taux naaic gorngv yiem daaih hnangv nor nyungc zeiv oc, ninh mbuo nzaeng jaax fai yiem daaih ga'naaiv hngongx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv ninh mbuo ganh oc, naaic gorngv naaic daaih ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh faix zatv ninh mbuo ganh. Naaic mv zeiz oc. Nyiemc ganh zoux faix naaic mv zeiz gorngv nyei waac. Dongh Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo ginv nyei, dongh mbuo haiz Ziouv nyei waac ziangh hoc naaic, mbuo muangx Ziouv nyei waac nyiemc ganh zoux faix naaic hnangv nor oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 34 zaang 27 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih haiz ninh gorngv naaiv norm dorngx caux wuov norm dorngx nyei baeqc fingx wuov zanc, meih nyei hnyouv mau, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zatv ganh njiec. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yaac weic zuqc meih zatv ganh njiec betv meih nyei lui-houx, yaac dorng jienv yie nyiemv, yie ziouc muangx haiz meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, weic zuqc wuov dauh hungh waaic oc. Liuz douc waac mienh gorngv taux meih zoux waaic zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Ninh oc, dorng zuangx nyei nyiemv, dorng zuangx nyei nyiemc zuiz, dorng zuangx nyei zatv ninh ganh njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic zuqc ninh zatv ninh ganh njiec betv ninh lui-houx oc. Wuov ginv lungh ndiev naaic hungh naaic ninh mv hnangv nor zoux, betv meih lui-houx naaic mv zoux oc. Naaic gengh zien nyiemc zuiz. Hnangv nyungc zeiv oc, mbuo nyiemc zuiz, zien nyiemc zuiz mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienh hnamv taux mbuo zoux dorngc nyei, mbuo gorngv mbuox mienh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo nyiemc cuotv daaih. Naaic zien nyiemc zuiz hnangv nor. Ninh gorngv weic zuqc meih zatv ganh njiec, nyiemc meih nyei zuiz, betv meih lui-houx huv, Ziouv muangx haiz meih. Mbuo buatc taux oc, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nyei Yesu sai-gorx oc, mbuo buatc nyei Yesu gong-zoh aqv oc, i dauh zoux zuiz oc, maaih dauh zoux liuz zuiz nyiemv, hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh nyiemv. Maaih dauh zoux liuz zuiz mingh naeqc jaang, hlang dangx ndortv njiec daaih ga'sie huv nzengc. Norm mbong ninh mbuo heuc gorngv dongh dauh mienh nyei mbong aqv oc, ga'sie jaang ndortv nyei mbong. Mv goiv hnyouv oc, mbuo buatc taux ndongc hnangv nor. Hnangv ih hnoi oc, mbuo m'daaih maaih, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo haiz taux Ziouv nyei qiex oc, ninh nyei waac, ninh Ging-Sou mbuox taux mbuo. Mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac donv taux mbuo, mbuo haiz taux ninh nyei waac hatc taux mbuo, mbuo haiz taux ninh nyei waac kuinx taux mbuo, mbuo haiz ninh nyei waac nunz taux mbuo, mbuo haiz ninh nyei waac zoux bun mbuo hnyouv mbau yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zatv ganh njiec gorngv, Ziouv aah! A'jang mbuo baaux, haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz nor, mbuo baaux nzung oc. Maaih deix gorngv, yie souv jienv ndaangc nor, maiv doic souv jiez sin oc, mv oix zatv yie ganh njiec. Fai gorngv hnangv nor, yie souv nqa'haav nqaang naaiv gauh hungh hec deix souv jiez sin weic zuqc maiv dauh buatc fai? Fai gorngv mv gunv mienh buatc mv buatc baac yie dorngc Tin-Hungh, yie souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz, zatv yie ganh njiec. Mv gunv gorngv jiu-baang mienh hnangv nor laaic haaix nyungc zuiz yie zoux nyei, mv baac naaic mv jienv, jienv naaic Tin-Hungh buatc yie zoux nyei, yie nyiemc bun Tin-Hungh, yie souv jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor nyei fai gorngv, o, yie souv jienv naaiv dangh mienh laaic duqv yie zoux haaix nyungc zuiz, mienh gorngv naaiv gorngv wuov fai yie nzauh jienv mienh buatc, yie mv zatv yie ganh njiec. Yie mv betv nyei lui-houx, mv dorng jienv mienh nyiemc, mv dorng jienv mienh nyiemv. Hungh oc, hungh dorng jienv mienh nyiemc, dorng jienv mienh nyiemv, betv ninh lui-houx naaic, gengh zien nyiemc ganh zoux faix nyei oc. Naaiv jienv oc, mbuo nyei hnyouv mun nyiemv taux mbuo ganh zoux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz nyei fai oc? Naaiv mbuo naaic taux naaiv hnangv nor nyei. Fai gorngv mbuo zoux maux, mv muangx Ziouv nyei waac, mv haiz Ziouv nyei qiex, mbuo nyei hnyouv ngaengc doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, naaiv mbuo nyei m'zing jaax hlang oc, mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie mv zoux dorngc haaix nyungc meih. Mbuo jangx duqv oc, Faa^laa^si mienh caux jienv mienh waaic mienh mingh daux gaux, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc gouv ziepc gouv yie fongc horc nzengc. Yie mv hnangv dauh ga'naaiv waaic caux jienv yie naaiv ga'hlen caux yie daux gaux. Jangx duqv nyei saah? Maaih dauh gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, yie dorngc meih. Yesu gorngv deix i dauh haaix dauh horpc? Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, Ging-Sou oc, maaih camv nyei heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix. Yie doqc bun mbuo muangx oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou da'cietv zaang 14 yiemc, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yiem wuov gitv lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh deic-bung waaic orqc, maaih gaeng daaih nyanc, maaih win-wangv daaih hoic, maaih sic cuotv weic ninh mbuo baamz zuiz. Hnangv nor mbuo deic-bung mbuo buatc hnangv nor orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, se gorngv ninh nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh, naaiv lengc jeiv Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh orqc, mv baac ninh eix leiz naaic bun taux mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh gan ninh mbuo heuc wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Camv nyungc deix nyei oc. Nyiemc ganh zoux faix nyei mienh daux gaux lorz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, ninh ziouc yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei yaac guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo deic-bung longx. Mbuo laaic duqv gorngv saeng-eix haih zoux mbuo nyei deic-bung longx? Mbuo laaic duqv gorngv hungh haih zoux mbuo nyei deic-bung longx? Tiuv siang-hungh nor, siang-jien fouv daaih deic-bung haih longx? Ging-Sou ninh gorngv oc, heuc mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, mv dungx maaih m'zing jaax hnangv. Oix zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh yaac guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Naaiv bun mbuo mangc taux Yaakopv Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mv zeiz gorngv yiem mienh nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Maaih camv nyei mbuo zoux nyei sic yiem mienh nza'hmien oc, mv baac mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh naaic ninh zaah taux mbuo nyei hnyouv oc. Mv gunv gorngv meih nzuih gorngv meih nyiemc ganh zoux faix, mv gunv meih zoux sic gorngv meih haih nyiemc ganh zoux faix, mv baac meih nyei hnyouv nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Fai meih nyei hnyouv maaih m'zing jaax hnangv? Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih nuqv taux meih oc, mv zuqc taux meih oc, meih mv zeiz meih oc. Njaaux taux mienh hnangv, mv zeiz yie oc. Yie mv hnangv wuov dauh mienh, dorh yie nyei ga'hlen dauh mienh oc. Faa^li^si gorngv oc, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Tin-Hungh hiuv duqv meih hnyouv nyei, meih gengh nyiemc nyei fai? Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc faix bun laanh, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, nyiemc faix funx mienh gauh longx. Ih hmuangx naaiv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc. Haaix jaax yiem maengx gorngv nor, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc yiem Meiv Guoqv deic-bung zuqc Janx nduov gorngv oix zuqc maaiz biangh bun, oix zuqc dorh auv dorh nqox mingh nyanc hnaangx, oix zuqc hnangv naaiv zoux orqc. Mv baac hnoi-hnoi yiem meih nyei maengc nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh, funx meih auv gauh longx meih, funx meih nqox gauh longx meih, hnoi-hnoi zoux orqc. Mv zeiz gorngv zuqc nduov yietc hnyangx yietc nzunc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih nyei qaqv buoz-ndiev, taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih mbuo faaux. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo oix yiem naaiv baamh gen mienh taaih. Mbuo buatc taux hnangv butv-zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nor, yiem naaiv baamh gen nyanc orv hopv diuv zuqv ciouh zuqv dunc. Maaih dauh orqc, heuc Laa^saa^latv, butv baengc yiem ndau ga'hlen, juv zungv mangc mv faaux mueic ninh, daaih mbiec ninh, nzaaux hnangv hmeiv ndortv zungv mv bun ninh nyanc. Bun cing gorngv dauh butv-zoih mienh mv sienx Yesu orqc, sienx Yesu nor buatc mienh ziouc mienh hnangv nor, ninh bun hnaangx ninh nyanc. Ei Ging-Sou njaaux hnangv nor orqc. Mv baac wuov dauh mienh daaih nzaaux hnangv hmeiv ndortv ninh zungv mv bun nyanc, juv zungv mangc mv faaux mueic ninh. Bun cing gorngv dauh butv-zoih mienh mv sienx Yesu, daic liuz, i dauh daic liuz orqc. Maaih dauh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaiv zoux, mbuo buatc taux da'hnangv wuov dauh butv-zoih mienh gorngv nor, yie maaih lamz camv gorx, nyanc aqv nyanc mv hingh, ziex doic mienh nyanc mv hingh aqv. Yie zuqc hnangv naaiv zoux, oix zuqc gomv lamz hlo deix dapv nyei ga'naaiv orqc. Yesu gorngv, ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih daic loh. Meih maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo naaic gaax, mbuo maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo goux nyei, mbuo longc weic Tin-Hungh hnangv haaix nor? Ko^lo^si Sou da'faam zaang 12 taux 13, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix nyei maaih noic diev. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haiz laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Yesu hnangv haaix nor guangc bun meih mbuo, dongh mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maaih m'zing jaax hnangv nyei mienh aah, mv haih guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh dorngc yie. Mv buatc taux mbuo dorngc mienh nyei, mv buatc taux mbuo dorngc Tin-Hungh nyei. Mbuo jangx duqv saah? Yesu gorngv waac-fangx wuov, maaih dauh mienh qiemx zaeqv camv gorx, Janx nyei waac gorngv 10,000 talent, naaiv ziex ziepc doic mienh jauv sung nyei zaeqv. Mv baac ninh tengx hungh tov gorngv, O, tov meih guangc nyei zaeqv, guangc nyei zaeqv, yie jauv nyei lorqc, yie jauv lorqc. Hungh korv-lienh ninh, guangc ninh zaeqv mingh. Mingh taux buatc ninh haih nziaauc doic oc, qiemx ninh ziepc, mbuo Janx nyei waac gorngv 100 norm zinh hnangv, mbuo mienh waac gorngv 100 norm denari naaic 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv. Ziex doic mienh zoux nyei gong jauv sung, mv baac hungh guangc mi'aqv. Ninh nyei doic qiemx ninh 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv. Nanv jienv ninh doic jangx mv kangv guangc. Meih mv maaih nyaanh jauv yie, dorh meih mingh dapv jienv loh. Ga'hlen nyei mienh haiz taux gorngv, O, mv dauh mienh gengh zieqv mv duqv gormx fungc aqv. Hungh meih guangc ninh zaeqv ndongc naaiv camv, ninh doic qiemx mv dien zaeqv ninh hnangv, ninh yaac mv guangc. Hungh qiex jiez haic, zorqv dauh mienh mingh wuonx jienv loh. Weic zuqc, weic zuqc ninh mv zieqv duqv. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz camv gorx. Mbuo fungc mv haih guangc mienh nyei zuiz, dorh mienh zoux nyei. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux nyei bun mbuo naaic mbuo mv haih guangc. Cuotv liuz mbuo maaih m'zing jaax hlang, mbuo gorngv yie naaic daaih mv dorngc mienh. Mv baac mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv naaic, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Weic naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux faix-fiuv nyei sic, maaih deix mienh zoux daaih oc, mbuo buatc taux deic-bung mborqv jaax naaic hnangv nor, meih gorngv joux yie gorngv joux mv horpc liuz, daaih hnangv nor maaih sic. Naaiv mbuo mangc taux cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc se weic bun mbuo ganh nyiemc zoux faix. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor gorngv, nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc bun meih haih nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor, njaaux taux mbuo mv dungx zoux maux, mv dungx maaih m'zing jaax hlang. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Sortv mbuo mangc longx nor, mbuo buatc hnangv nor nyei. Njaaux mbuo oc, mbuo buatc taux hnangv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mbuo jangx duqv saah? Dorh jienv ninh mbuo cuotv oc, ninh mbuo gorngv, yiem wuov deic-bung naaic maaih yienh si, tong-hau, maaih biouv, maaih guaa, maaih ziex nyungc nyanc. Yiem naaiv naaic mv zuqc zoux nouh. Mv zuqc zoux nouh, dorh jienv cuotv deic-bung-huaang, Tin-Hungh hnoi-hnoi uix ninh mbuo. Lungh muonz zanc bun Tin-Hungh njang-laangc daaih hnangv douz nor goux jienv ninh mbuo. Lungh hnoi zanc hnangv mouc nor goux jienv ninh mbuo. Buatc Tin-Hungh njang-laangc ndongc naaiv, mv baac ninh ngopv naaiv ngopv wuov. Nqemh gorngv yiem wuov zoux nouh zungv ga'yaauc deix. Yiem wuov zoux nouh naaic meih duqv gu'nguaaz daaih ninh mbuo zoi, meih duqv dorn ninh mbuo zoi wuov ndoqv daic nor, ninh mbuo oix hnangv nor zoux hoic meih. Mv baac ninh mbuo mv jangx taux naaic oc. Ninh mbuo ngopv naaiv ngopv wuov, nqemh mv maaih yienh si tong-hau nyanc, mv maaih orv nyanc, mv maaih wuom hopv, mv maaih naaiv mv maaih wuov. Gorngv naaiv gorngv wuov, cuotv Tin-Hungh qiex jiez daaih weic zuqc ninh mbuo oc maaih m'zing jaax hlang. Ninh mbuo mangc dorngc oc, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo nyei jienv. Ninh mbuo mv buatc taux dorh Tin-Hungh zoux nyei. Ninh mbuo prideful aqv. Mbuo janx nyei waac gorngv oc, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo nqa'haav duqv Tin-Hungh dorh yie mbuo cuotv daaih. Nqa'haav yie mbuo naaic Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh baeqc fingx, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei oc. Liuz Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, Oix zuqc faix fim, ei jienv yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv leiz-latc, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv yaac hiaangx daaih, duqv bieqc mingh yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix wuov norm deic-bung. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv yiem wuov norm deic-bung-huaang naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor dorh meih mbuo weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mbuo jangx jienv lorqc, yangh jauv mingh 40 hnoi nyei jauv hnangv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo m'zing jaax hlang, zoux maux, ceng-hlo, guaix, ngopv Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem wuov 40 hnyangx. Yiem wuov 40 hnyangx weic njaaux ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix. Ninh mbuo hnoi-hnoi buatc mienh daic. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, zengc i laanh hnangv. Yo^su^waa caux Kaalepv mv daic hnangv. Weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Tin-Hungh seix ninh mbuo nyei hnyouv oc. Meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc fai mv gan? Tin-Hungh gorngv jienv lingc ninh nyei leiz oc, bun jienv 10 diuh lingc ninh mbuo. Faaux gu'nguaaic mingh bun lingc hnangv, ninh mbuo yiem ga'ndiev zaangc zienh aqv. Mbuo jangx duqv naaic nyei oc. Tin-Hungh dorh Mose faaux gu'nguaaic bun lingc ninh mbuo, ninh mbuo yiem ga'ndiev zaangc zienh. Ninh mbuo gorngv, O, mv dauh zienh dorh yie mbuo cuotv daaih, mv dauh ngongh zienh dorh yie mbuo cuotv daaih, mv deix zienh yie mbuo zoux daaih dorh yie mbuo cuotv daaih. Mose naaic gaax, Meih cingx ga'naaiv zoux? Naaic gaax Aalon, Meih zungv zoux? Ninh gorngv, O, yie mbuo zorqv jiem nyaanh daaih zoi bieqc douz, ninh goiv cuotv mv dauh saeng-kuv daaih. Mbuo buatc taux ninh zungv oix nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Ninh bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, bun meih mbuo hnyouv sie, aengx zorqv maa^naa bun meih mbuo nyanc, dongh meih mbuo ganh fai meih mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv duqv nyei nyanc. Naaiv se weic bun meih mbuo hiuv duqv mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc, yaac oix zuqc kaux Ziouv gorngv nyei joux-joux waac. Yesu gorngv naaiv oc. Yesu zuqc mienv seix. Yesu gorngv dongh mv yiemc Ging-Sou. Mienv gorngv, Meih nyei sie haic. Meih zorqv deix la'bieiv tiuv benx njuov daaih nyanc maah! Meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn nor. Mbuo buatc Yesu oc gorngv deix waac yiem Matv^tai Sou 4 zaang 4 yiemc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, mv daan hnangv mbuo buatc, yiem naaiv Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx mbuo mangc taux, mbuo mv zeiz kungx kaux nyanc hopv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyanc yungz mbuo lingh wuonh hnangv mbuo nyanc yungz hnaangx nor, yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh ninh mbuo maaih baengc yiem mbuo sin oc, yie bieqc hnyouv naaic, mbuo zuqc nyanc ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc nyei hnoi nyei. Yungz mbuo sin naaic mbuo nyanc goux gorx, goux duqv longx gorx, haaix zanc mbuo nyanc mbuo nzauh jienv mbuo maaih la'kuotv nyei baengc, maaih jienv ga'sie mbuoqc nyei baengc, mbuo nyanc doix ziangh hoc gorx, haaix nyungc mbuo zoux longx gorx mv fungc aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mbuo mv ndaaih haaix nyanc, mbuo mv ndaaih haaix cau fiem, butv haaix nyungc baengc baac mbuo mv nangc mangc taux benx lingh wuonh nyei baengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv mangc hnyouv, Ziouv mangc hnyouv, Ziouv mangc hnyouv, Ziouv zaah hnyouv, Ziouv zaah hnyouv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ih hnoi oc, Ziouv gorngv ninh nzorng mienh maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, zoux maux ceng-hlo, mv zatv ganh yiem Ziouv nza'hmien nyei mienh. Yaakopv gorngv ninh, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix mienh. Se gorngv mbuo mv oix maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, doix-dekc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv nyiemc ganh zoux faix, mbuo mv zatv ganh njiec yiem Ziouv nza'hmien, mbuo daaih zoux maaih m'zing jaax hlang, fai gorngv mbuo zoux maux ceng-hlo nyei mienh. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv gorngv ninh nyiemc ganh zoux faix. Hnangv yie gorngv mv maaih dorngx zuqc gorngv aqv. Zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Ziouv, tengx ninh zeix daaih mienh nzaaux zaux, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, nyiemc ganh zoux faix benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei Ziouv zungv hnangv nor zoux nor, mbuo fungc mv zuotc mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei oc, nyiemc ganh zoux faix naaic. Yesu zoux nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv Tin-Hungh bun qangx meih nor, Tin-Hungh bun qangx meih, meih haih nyiemc ganh zoux faix fai haih ceng-hlo nor, tov Tin-Hungh bun qaqv bun banh zeic meih haih nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec yiem Ziouv nza'hmien. Mv zeiz zoux maux ceng-hlo, mv zeiz maaih m'zing jaax hlang. Hnangv nor mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo hnangv nor ginv nyiemc ganh zoux faix, bouh Tin-Hungh faaux oc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz. Mbuo buatc ninh zunh kuv fienx yiem wuov deic-bung-huaang, mienh camv gorx daaih muangx daaih mangc, Faa^li^si mienh zungv daaih. Liuz mbuo buatc taux Yesu jiez gorn daaih taux heuc ninh tengx wuom zioux wuom nyei leiz. Liuz ninh gorngv taux mbuox ninh sai-gorx mbuo, mv dauh aqv, ba'gi yungh dorn dongh mv dauh aqv. Mienh jiez gorn gan jienv Yesu mingh, jiez gorn camv nyei gan Yesu mi'aqv, jiez gorn leih ninh. Maaih deix ninh sai-gorx mbuo gorngv, O Ziouv aac, meih zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo mbuox ninh taux, Ei, mienh gan nzengc Yesu niaa, meih hnangv nor zoux. Jiez gorn ninh mbuo naaic gaax ninh, Meih Yesu fai? Ninh gorngv, Mv zeiz oc, yie zungv liemh ninh heh hlang zungv funx, liemh ndoh heh hlang zungv funx, jaiv heh zungv daqc heh. Mbuo mienh waac eix leiz gorngv tengx ninh cunx dangh heh zungv mv puix duqv. Maaih eix leiz gorngv youz gitv lungh ndiev naaic, aiv jiex wuov dauh bou tengx mienh nzaaux zaux. Mienh bieqc meih nyei biauv nor, aiv jiex wuov dauh bou tengx meih nzaaux zaux, tengx meih daqc heh, tengx meih ndoh heh hlang, jaiv heh hlang. Aiv jiex wuov dauh bou hnangv nor zoux. Ninh gorngv, Yie naaic aiv jiex wuov dauh bou zungv mv puix duqv tengx Yesu jaiv heh hlang nyei mienh. Liuz dangh mienh gorngv, gaax ninh nyei, Yo^han wuov nzunc hnoi ninh nyei, gan ninh nyei wuov deix sai-gorx mbuo gorngv, Mienh gan nzengc Yesu loh. Ninh hnangv nor zoux, ninh jiez gorn oc, zoux maux ceng-hlo longc mengh dauh, mv maaih m'zing jaax hlang fai? Yo^han ninh mv zeiz hnangv nor, ninh gorngv, Yesu oix zuqc hlo jienv faaux, yie oix zuqc aiv jienv njiec. Ninh zatv ninh ganh, nyiemc ninh ganh zoux faix oc. Weic naaiv oc, douc doz naaiv douc taux Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo daaih taux haaix taux naaiv oc, mbuo mv haiz taux Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo gorngv, Ov, douc duqv yaauc lorqc naaic, mbuo piatv eix leiz mi'aqv. Mbuo zuqc haiz taux Tin-Hungh. Yie douc nyei zuqc bouh Tin-Hungh faaux hlang daaih bun mbuo buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Buatc Tin-Hungh gorngv ninh nzorng m'zing jaax hlang nyei mienh, maaih m'zing jaax hlang nyei mienh. Mv baac mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec, zatv ganh yiem Ziouv nza'hmien. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo buatc hnangv nor, mbuo nzuonx mingh mbuo hnangv nor zoux, haaix zanc mbuo duqv qangx daaih, mienh gorngv qangx, mienh bun qangx, mbuo haih gorngv mengh dauh jauv, haih longc mengh dauh jauv, haih maaih m'zing jaax hlang, haih ceng-hlo, haih zoux maux, mbuo zatv mbuo ganh njiec ceng faaux Tin-Hungh. Naaiv camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mienh gorngv, Ov, mbuo maaih naaiv maaih wuov longx, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Naaiv mbuo longc weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, Yesu zoux nyungc zeiv. Hnangv naaic mbuo hnangv nor, Yo^han ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo liemh mv puix duqv tengx ninh jaiv heh hlang. Mbuo zieqv duqv naaic nyei. Yesu gorngv oc, Yo^han ninh wuov dauh hungh fietv liuz ninh jaang oc, gaatv liuz ninh jaang. Yesu gorngv, baamh mienh cuotv daaih nyei mienh mv maaih dauh hnangv ninh nor. Yesu ceng taux mv dauh Yo^han oc, mv baac ninh gorngv ninh ganh zieqv duqv oc. Yo^han tengx mienh ziouc mbuo leiz ninh ganh zieqv duqv gorngv ninh zungv puix duqv tengx Yesu jaiv hei hlang. Yesu gorngv, yiem m'sieqv dorn cuotv daaih nyei mienh, mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor. Mbuo haih gorngv oc, yiem mbuo maengc naaic, Yesu oix zuqc zoux hlo jienv faaux, mbuo oix zuqc zoux faix jienv njiec, hnangv Yo^han Sou da'faam zaang 30 yiemc, hnangv Yo^han Sou da'yietv zaang 27 yiemc. Liemh hei hlang zungv mv puix duqv jaiv. Weic naaic se gorngv oc, mbuo gorngv zoux Tin-Hungh nyei bou nor zungv mv puix duqv. Baulo gorngv, yie Baulo Tin-Hungh nyei bou, Yaakopv Tin-Hungh nyei bou, Yu^ndaa Tin-Hungh nyei bou, Aa^baa^lo Tin-Hungh nyei bou. Mbuo zungv mv puix duqv zoux Tin-Hungh nyei bou oc. Nor mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo duqv qangx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, duqv qangx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fungc haih gorngv daaih mbuo nyei mengh hoc caux Tin-Hungh nyei fih hnangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh se zoux fin-saeng njaaux mbuo oc. Sorng mbuo mienh hnangv nor faan daaih nor, mbuo gorngv mbuo zoux fin-saeng, gorngv mbuo caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mienv oc, ninh oix caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ninh oix hnangv Tin-Hungh, oix yiem Tin-Hungh fih ndongc. Daauv doix mienh oc, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor, nyanc liuz biouv guai hnangv Tin-Hungh nor. Zanc-zanc yiem naaic oc. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv taux weic naaiv se oc, mienh taux ndau naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Yie zungv mv puix zoux Tin-Hungh nyei bou douc ninh nyei waac. Ninh bun qangx yie douc naaic, yie gengh ziepc zuoqv douc Tin-Hungh waac mbuox mbuo. Liemh maaih hnoi yie zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh nzengc yie douc nyei. Yie gorngv, yie gamh nziex gau jiu-baang mienh, ninh mv maaih a'hneiv yie daaih, yie mv gorngv zien mbuox ninh mbuo fai? Fai gorngv yie nduov yietc guanh mienh dorngc Tin-Hungh nyei jauv, dorngc Tin-Hungh nyei lingc fai? Mbuo hnamv gaax nyei zuiz hnangv haaix nor hnangv nor naaic. Jienv gorx bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh nyei en liouc bun mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih zieqv duqv ganh, haih nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo jaa buatc Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh, jaa buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo jaa hiuv duqv oc. Yesu nyei youz mbuo jangx duqv saah? Yesu nyei youz Yaakopv naaic, ninh zoux dorh jiu-baang mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, nangh daaih ninh mv sienx Yesu oc. Ninh gorngv cuoqv Yesu mbuo. Ninh gorngv mbuox Yesu, Meih Yesu nor meih mingh niaa. Mienh oix zorqv Yesu daix. Ninh gorngv, Meih gunv mingh niaa. Siex maengc zipv meih gunv mingh bun mienh buatc meih niaa. Nqa'haav oc, mbuo buatc oc, Yesu daic liuz nangh daaih ninh sienx Yesu, ninh gorngv, Yie Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Ninh nyei youz oc, Yu^ndaa, ninh gorngv, Yie Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei bou. Ninh mv gorngv taux gorngv ninh zoux Yesu nyei youz. Mbuo buatc taux oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh haaix dauh nyei. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mv zeiz gorngv, O, yie hnangv nor hnangv nor. Nyiemc ganh zoux faix muangx Ziouv nyei waac, caux Ziouv gorngv waac daux gaux, nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz, guangc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, bun Ziouv nyei waac bun mbuo zieqv duqv Ziouv, jangx jienv oc, mbuo naaic nie nanv daaih hnangv aac. Baamh mienh naaic ninh mbuo m'zing jaax hlang naaic ninh la'kuqv mingh, ninh mbuo yiem haaix nyungc zeix daaih, Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh biomv ninh qiex bun mbuo maaih ninh fangx zeiv hnangv. Mv zeiz nor mbuo longc nie nanv daaih mbuo daic daaih nzuonx nie, mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx hnangv gipv m'zing nor hnangv. Mbuo mv maaih haaix nyungc oc benx ceng nyei jauv yiem naaiv seix zaangc naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh ninh nzorng gorx, nzorng gorx dongh ninh zeix daaih mienh mv zieqv duqv ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang, mienv nyei hungh maaih m'zing jaax hlang zunc cuotv tin-dorngh. Ninh liuc leiz ziangx deic nyuoqc bun ninh. Mienv nduov daauh doix mienh bun ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang daaih, oix bun ninh mbuo hnangv Tin-Hungh, nyanc mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nyanc, Tin-Hungh gorngv heuc ninh duqv nyanc, ninh mbuo nyanc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Jangx jienv oc, mbuo naaic longc nie nanv daaih. Mbuo naaic maaih jaax-zinh naaic weic Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv bun qiex mbuo, zanc-zanc mbuo zuqc bangc jienv Tin-Hungh tauv qiex hnangv. Zorqv Tin-Hungh mv bun qiex nor, mbuo zungv mv maaih qiex mi'aqv. Mbuo gox jienv mingh naaiv, mbuo tauv qiex maaih deix hnangv nor, bueix dangh njormh, mbuo nyei jaang mv horpc fai orqc, naaic mbuo tauv mv horpc qiex nor, haaix zanc mbuo zungv mv maaih qiex tauv nor, haeqv mbuo liemh zeih nyie daaih. Mbuo gox jienv mingh, mbuo junc jienv mingh nor, maaih ziex nyungc haih hnangv nor. Liuz mbuo nyie daaih haeqv gorx mbuo, mbuo zungv haaix zanc mbuo mv maaih diemv qiex nor. Ziouv ninh bun qiex mbuo daaih, ninh zanc-zanc nzie jienv goux jienv mbuo nyei, mbuo mv maaih haaix nyungc orqc. Yie hiuv duqv nyei orqc, yie gox jienv mingh, bueix njormh jiez sin daaih zaux goiv mun, m'zing mangc mv buatc benx aqv, fatv mangc mv buatc. Yie mangc taux Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang yie gengh buatc nqaengc, 11 zaang gengh buatc nqaengc. Gox jienv mingh, m'zing mbuov jienv mingh, m'normh yaac ndung jienv mingh, nyaah yaac nquaqv jienv mingh. Maaih deix yie gorngv mbuox mbuo wuov, yie lunx nyei coc janx zorqv nyei nyaah ong mi'aqv, biei norm nyaah ong janx zorqv mi'aqv. Liuz nyei nyaah gux orqc, ninh gorngv, janx gorngv zuqc zorqv weic zuqc norm njien nor, zorqv liuz nyei nyaah gux mv haih nziuc nyaah, mv haih nziuc ga'naaiv yiem bung. Mbuo mienh waac gorngv dorngc mingh nor heuc nyaah juv nor, mv baac nyaah ong nitv jienv nyaah gux, mv zeiz nyaah juv orqc. Loz-hnoi mienh ninh mv haih gorngv waac, ninh mv hiuv duqv waac dorh liuz nor mbuo mv hiuv. Mv baac nyei ong caux nyei gux zorqv guangc liuz, ninh nziuc maiv doic nziuc bung naaic nyanc mbiauz oc. Yietv sorqv mbiauz nor, mbiauz maiv doic yiem bung nziuc. Gau nor mbuo horngv mbiauz mingh daaih daaih oc, maiv doic horngv yiem bung, yiem bung nyanc aqv. Yietv nyanc mbiauz sorqv mbiauh m'zing. Yietv sorqv mbiauh m'zing naaic doix zuqc norm coc naqv ga'naaiv oc. Mbiauh m'zing nor mbungv nqaengx nyei jaang oc. Nqaengx jienv 3 hnoi. Lungh muonz zanc jiez sin daaih sipv sorng mong aeqv, jaang mun daux gaux hnangv nor zoux hnangv nor mv haih ndutv oc. Naaic hangh zaang mienh gorngv zorqv hangh zaang daaih naqv mbuo yaac zoux nzengc. Liuz mv hnangv nor zoux ziouc yie gorngv haiz mienh gorngv mingh zorqv bun Janx zorqv, gorngv ziex cin nyei oc. Ziex cin mbuo maiv zinh, mv zuqc hnangv nor zoux aqv nor. Daux gaux, daux gaux gorngv liuz maaih hnoi ziouc naaic la'kuqv mienh mv haiz mienh oc. Gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv zeiz nor, jiex daaih i ziex hnoi, i ziex norm hnoi wuov mbuo buatc nyei, ziex nzunc mbuo buatc taux yie mv gorngv taux mbuo hnangv oc. Weic zuqc yiem jienv jaang aac, lom gorx nyei jaang daaih, yie ganh lom gorx daaih zungv buoz mun nzengc aqv. Daaih hnangv nor zoux zoux mv cuotv oc. Liuz njaaux taux yie gorngv oc, nduqc dangv hnangv maaih nduqc dienv mbiauh mbungv hnangv, corc Tin-Hungh mv goux jienv mbuo oc. Caiv nqaengx daic mbuo nyei. Nduqc norm nyaah hnangv mv maaih oc. Zuqc nor, yie laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc oc, mbuo haaix zanc nzaaux nyaah mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih nyaah nzaaux. Oc, mbuo haaix zanc nzaaux hmien mbuo laengz zingh mbuo maaih hmien nzaaux. Maaih deix mienh mv maaih hmien. Maaih deix mienh oc mv maaih m'zing, mv maaih buoz, mv maaih zaux. Mv maaih haaix nyungc oc, mbuo jangx taux naaic Tin-Hungh nyei en naaic, mv maaih haaix nyungc mbuo haih benx m'zing jaax hlang fai longc mengh dauh ceng-hlo nyei. Jangx jienv oc, mv dungx zoux maux, mv dungx zoux m'zing jaax hlang, weic Ziouv nzorng m'zing jaax hlang nyei mienh. Mbuo zuqc yiem Ziouv nza'hmien zatv ganh, nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv ganh, ganh maaih jaax-zinh hnamv. Yie hnangv yie gorngv mv zeiz daanh ganh, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo daanh mbuo ganh hnangv loz-hnoi mienh nor. Mbuo zuqc zieqv duqv mbuo maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac mbuo mv zuqc ceng mbuo ganh gauh hlang dongh mbuo horpc zuqc nyei. Naaiv jienv yaac Tin-Hungh nzorng da'yietv jiex nyungc naaic, m'zing jaax hlang nyei. Liuz yiem naaiv mingh juqv nyungc mbuo mangc taux siec nyungc. Mbuo mienh mangc gorngv maaih juqv nyungc hnangv nor, maaih siec nyungc hnangv nor nor, mbuo mienh doqc naaic nor zungv nangc mengh oc. Mv baac nyungc waac, nyungc waac-fangx naaic hnangv loz-hnoi mbuo mienh nor, mienh meih maaih mbu'ziex dauh ngongh? Yie naaic gaax norm guoqv mienh, meih maaih mbu'ziex dauh ngongh? Maaih i buo dauh. Yie gorngv, aav, meih gengh maaih mbu'ziex dauh ngongh meih mv hiuv, i dauh fai buo dauh aac? I buo dauh naaic biaa dauh fai gengh i dauh fai buo dauh? Maaih i buo dauh hnangv lorqc. Maaih juqv nyungc Tin-Hungh hnangv nor nzorng, siec nyungc Tin-Hungh youx. Naaic nyungc waac-fangx naaic, ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo gorngv naaic maaih leiz gorngv maaih siec nyungc Tin-Hungh gengh nzorng gorx, gengh youx gorx mv fungc aqv. Naaiv ninh gengh nzorng gorx. Hnangv nor da'yietv jiex nyungc nzorng m'zing jaax hlang. Haaix zanc Ziouv bun qangx mbuo oc, haaix zanc Ziouv bun qangx mbuo haih ginv longc mengh dauh maaih m'zing jaax hlang, maaih zoux daaih ceng mbuo ganh nor, jangx jienv zuqc nyiemc mbuo ganh, jangx jienv mbuo benx nie. Mbuo benx nie, maaih dauh hungh oc, zueiz jienv wuov, maaih domh wuic koi nqoi nyungc-nyungc daaih zueiz jienv wuov, bun mienh buatc ninh zuqv ciouh zuqv dunc. Mienh ceng gorngv, O, meih wuov dauh hungh naaiv gengh se nzueic gorx, gengh se guai gorx, gengh se longx gorx, hnangv zienh nor. Hnangv naaiv gorngv oc. Liemh zeih zoux nangh nzung njiec daaih nyanc ninh, liemh zeih daic wuov zanc mingh. Mbuo buatc taux, corc mbuo doqc Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc nyei. Maaih dauh hungh nor, domh hungh nyei naaiv lungh ndiev dongh nduqc gorngv maaih mengh hoc jiex dauh hungh, Naa^mbutc^kaa^netv^saa. Ninh cuotv ga'nyiec mingh gorngv, O, mangc gaax yie nyei buoz-dauh, yie nyei cong-mengh, yie nyei banh zeic zoux duqv naaiv deic-bung lungh ndiev yie gunv nzengc, haaix nyungc ndongc haaix yaauc yie maaih nzengc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liemh zeih oc, Tin-Hungh bun ninh benx ga'naaiv buoz-ndin fai ga'naaiv hngongx mi'aqv oc. Mv hiuv duqv haaix nyungc, nyorng jienv ndau nyanc miev 7 hnyangx. Nyanc miev 7 hnyangx hnangv saeng-kuv nor liuz, zuov taux ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh liuz, ninh aengx nzang daaih aengx zoux hungh nzunc. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei oc. M'zing jaax hlang naaiv yie hnangv yie gorngv lorqc, yie gorngv hingh mbuox mbuo camv gorx buangv nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei. Sorng mbuo hnangv naaiv dorngx yietv maaih haaix nyungc nor, yie zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo yie lunx nyei ziangh hoc oc, yie biu mborqv mbaan, yie gorngv, Uv, yie biu duqv hlang gorx niaa, mborqv njiec yaauc gorx niaa nor oc. Yie jiez gorn, yie mv gorngv mbuox mienh lorqc, mv baac yie jiez gorn hnyouv hnangv nor hnamv aqv. Liuz nor wuov zanc mbuo lunx nyei oc, maaih mienh camv nyei mangc mbuo yie ndau mborqv nor. Zanc naaic maaih hnoi zanc naaic geh nyei ga'naaiv cie nor, zanc zoux nyei zingh-mborqc zanc naaic mborqv zuqc waaic mingh. Ih zanc nyei zingh-mborqc naaic nyoih nyoih nyei, se gorngv mbuo mangc yie hau nyei houx bun mbuo mangc nor, maaih norm mbungv nyoih nyoih nyei. Haaix zanc mbuo buatc yie m'bung zaux gauh faix deix naaic, yie mv gorngv mbuox mbuo zoux hnyouv, zinh ndaangc hnangv nor liuz, nyei hnyouv hnangv nor hnamv hnangv, yie ndorpc liuz hnangv nor, mv baac yie yietc liuz mv haih la'kuqv tov Tin-Hungh naaic naaic njaaux yie. Sorng mbuo mangc nyei zingh-mborqc mbuo buatc naaiv oc. Tov Tin-Hungh oc, mv zuqc longc naaic, mv zuqc longc ceix baqv jienv mbuo, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mv baac mbuo zieqv duqv Tin-Hungh liuz mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mv baac se gorngv hnangv Baulo nor, duqv buatc liuz da'faam nzangh tin-dorngh nor, nzauh heix mbuo haih zoux maux ceng-hlo nor, mbuo zuqc maaih ceix baqv jienv mbuo, bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih nyei en gengh hlo haic. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh. Meih zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih zeix yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo yiem lomc zaangc, zinh ndaangc yie mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, yie mbuo zaangc zienh. Mv baac meih ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, bun yie mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Mv daan hnangv, meih yaac ken yie mbuo taux naaiv norm dorngx daaih, bun yie mbuo gapv zunv juangc jienv benx norm jiu-baang, yaac bun yie mbuo taux naaiv norm deic-bung daaih, bun yie mbuo duqv bungx nqoi nyei buoqc zaangc meih. Yie mbuo gengh horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix laengz zingh meih. Haaix nyungc horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih, yie mbuo horpc zuqc ceng meih nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih, yie mbuo duqv nyei nyungc-nyungc, yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex, yietc zungv benx meih nyei fuqv, bun yie mbuo longc weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, longc weic zoux meih nyei gong hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo se benx goux nyei. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo benx goux nyei. Yie mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyungc-nyungc yie mbuo goux nyei. Fu'jueiv dongh yie mbuo maaih nyei se benx goux nyei. Mv zeiz yietc nyungc benx haih benx ceng nyei, benx mengh dauh nyei jauv. Yie mbuo zuqc a'hneiv Ziouv bun yie mbuo nyei. Mv baac naaic mv zeiz benx mengh dauh yie mbuo gorngv daaih benx ceng taux yie mbuo ganh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc ziex nyungc ceix, ziex nyungc ceix daaih baqv jienv yie mbuo, ziex nyungc ceix daaih dangv jienv yie mbuo, ziex nyungc ceix daaih mv daan gorngv nzopv jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih nyiemc ganh zoux faix, haih zatv ganh njiec, bun yie mbuo mv ceng-hlo zoux maux, Zaangc Diex. Mv zeiz nor, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv, yiem zingh jaax hlang nyei lungh ndiev, yiem zoux maux ceng-hlo nyei lungh ndiev, yiem mv zieqv duqv Ziouv lungh ndiev, yiem mienv gunv nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, mienv zanc-zanc nduov yie mbuo zoux maux ceng-hlo, nduov yie mbuo hnangv ninh ganh jiez gorn nor, ninh m'zing jaax hlang, ninh oix zueiz gauh hlang Ziouv, oix zueiz caux Ziouv fih ndongc. Hnangv ninh nduov dauh doix Aa^ndam caux Haawaa dauh doix mienh nor, ninh mbuo oix hnangv Ziouv nor wuov nyungc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex laanh mienh yiem mbuo maengc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv buangh zuqc sic, yie mbuo mv hiuv duqv nyiemc ganh zoux faix. Weic naaiv tov Ziouv dorh yie mbuo buangh zuqc nyei njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Maaih zingh buangh nzengc Yesu, mbuo nziaamv yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qangx. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buv ziangh siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qangx. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei win. Saax yie nduqc zuiz nyei win. Saax yie nduqc zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie nduqc zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zouv cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Da'faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Yesu a'hneiv Njoux ninh. Da'faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Njoux ninh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh